Haza omuny'ishengyero ahabwa disiturikiti ya Rukiga, Honourable Kamusiime Caroline, eizooba rya nyomwebazo aheerize enkoko ziringana 5000 z'ekika kya Kuroiler abahingi kuruga mu tawuni kanso ya Mporo hamwe n'eigombora rya Rwamucucu aha mbuga nkuru z'eigombora rya Rwamucucu. Abahingi ikumi ikumi okuruga mu byaro byona ebiri mu igombora rya Rwamucucu hamwe na tawuni kanso ya Mporo babaasa kutunga obukoko buringana butaano buri omwe, kandi kamwe kabaire karabarirwamu 10,000 gwa Uganda okuruga ow'omukyara omuny'ishengyero Honourable Kamusiime Caroline. Barikugamba n'omunyamakuru waitu aha igombora rya Rwamucucu, abahingi bagizire ngu ezi nkoko ezi zirikuza kubareeteraho eby'entaasya omu maka gaabo. Deborah Tumwebaze hamwe na Ainamani Isaac aba nibaruga omu igombora rya Rwamucucu hamwe na Mparo Town Council bashabire abahingi bagyenzi baabo abatungire enkoko ezi okubaasa kuzireeberera gye yaaba bari abarikureeba ngu baagira aku baayihamu. Basiimire Honourable Kamusiime Caroline ahabw'okubaasa kubaheereza enkoko egi barikugira ngu omu sente z'emyoga tihaine akantu aku baabwinemu. Abahingi batenderiize Honourable Kamusiime Caroline ahabw'okugyezaho kubanywanirira kubaasa kureebeka ngu ekishaayi kya Rushebeya kyagaruka omu ngaro zaabo. Amaziina ni Deborah Tumwebaze kandi twayakiire enkoko itaano okuruga aha gomborora. Nyine amatsiko ngu twamara kuzireeberera gye zikakura gye kurungi, turaza kubonamu school fees z'abaana, tubonemu n'ebindi ebi tureetaaga, waaziguza oragura nk'ekibira, kandi turasiima Honourable owazituheereza, twongyera kushaba ngu abandi boona baazakiira nabo bazireeberere gye kugira ngu zikure gye haza bareebe amagoba agu twayihamu. Amaziina Ndicharikunda Evaline, okuruga omu ruga rwa Kitojo, eseru ya Kafunjo. Mbwenu ndasiima Honourable Caroline okutuha enkoko ezi, kandi enkoko ezi oku ziraakure nyine amatsiko ngu ziraza kutuha entunguuka, okuheera abaana hamwe n'okubaasa nangwa kuryaho bakagira amagara marungi, twena tukagira amagara marungi, tukakoraho n'ebindi entunguuka etushemereire omu maka gaitu. Abazitunga boona ndashaba ngu bagume basiime, bahagire Caroline bamusiime hamwe n'eihanga ryaitu rya Uganda okugira ngu Honourable waitu Caroline agume atureetere enkurakurana n'eihanga ryaitu na Yoweri Museveni. Mazima turaza kworora enkoko ezi ahakuba mazima bazitureetere entunguuka, reero tubonemu entunguuka tureebe eki turikuratirira omu maisho okubaasa kwebaisaho, okwegyesa abaana n'okuriha amagara gaabo marungi nk'oku garabaase kuba. Ishenteeko w'entebe ya kashatu ahabw'eigombora rya Rwamucucu, Eddie Mugisha agize ngu ibo nk'abanyarukiga barikureeba egi entunguuka nyamwingi okuruga omu mukyara omuny'ishengyero ei baaba batakabonagaho. Ashabire abahingi kubaasa kureeberera enkoko ezi arikugira ngu baazireeberera gye kireete eby'entaasya omu maka gaabo, kandi na Honourable Kamusiime Caroline yaaba aratambura akarora ngu enkoko zikwitse zirateera amahuri kiramuhiga okubaasa kureeteraho ezindi ntunguuka omu igombora. Wareeba omukazi ahu agyereire omu ishengyero eri akoreire abantu ba Rukiga, oreebuuza ebi bintu aryihaga nkahe? Ekireereka Ruhanga akamuha okukunda yaamuha okunywana. Atunywaniriire nk'abanyarukiga, twaba nitwe nk'ezindi disiturikiti twatandika kubona ebintu ebi twaba tutakibonaga. Wareeba enkoko ezi yaatureetera, mwamuheruka enkoko, mwaza kurya amahuri, mwaza kurya enyama y'enkoko, mwaza kubona manure, owaitu enyima bigire ki? Bitereere. Wareeba empunu ezi amazire kureeta, okareeba ebitanda by'amagwariro ebi amazire kureeta, okareeba emifarasi y'amagwariro ei amazire kureeta, ezi nkoko ezi twaza kutwara, mureke tutashwaza Honourable Caro. Enkoko ezi yaatuheereza kugira ngu nyensyakare yaaba araraba arabamu, nawe abe arareeba ezi nkoko, haine enkoko ezi yaatuheereza zikyariyo zirikuteera ninga turi kuzireeberera gye, arikureeba ngu ziriho, tutari kushanga twaza kuhika tuzireeberere kubi oshange zaafa. Zaaza kureebererwa kubi ohurire ngu abashuma baaziiba. Omujwekyerwa gwa Purezidenti omu disiturikiti ya Rukiga, Mrs Pulikeria Muhindo Mwine ashabire abahingi abatungire enkoko ezi hamwe n'abatungire za nayikondo okubaasa kubireeberera batabyeta ngu n'ebya Honourable Kamusiime Caroline ahabw'okugira ngu enkoko na nayikondo nibo baraganyirwemu. RDC agize ngu yaatakabonaga omukazi orakora nka Honourable Kamusiime Caroline omu disiturikiti itaano ezi akoziremu nk'omujwekyerwa gwa Purezidenti. Ayongyire yateerera omuranga abantu okubaasa kwekunganya mu bukuku kubaasa kureebeka ngu baaganyirwa omu sente z'emyoga. Obu twahaire embuzi bakaziguza, kandi ku tukurabarabamu abagumize ezo mbuzi bariyo nibaganyirwamu. So omukyara ku akutureetera ekintu nikiba kiri ekyawe. Mwanyetegyereza? Ebiro ebi ariyo natukorera amaizi ga Meikon. Mwagareebire? Konka hatiya nibageeta amaizi ga Caroline. Ku murageete amaizi ga Caroline, timukwija kuganyirwamu. Ago amaizi ku akutema eikono nka hanuya, neeba eri ey'abooha? Eri ey'abataka. So hati yatureetera enkoko. Enkoko naazireeba, n'enkoko zikuzire, ku muragire ngu niziija kufa nimwija kuba mutari serious. Ezi nkoko zikuzire, nyine amasiko, chairman nk'oku yaagamba, hatakahwireho, ogwo omwaka gutakahwire, nitwija kuba twine amahuri maingi, abakurya enyama nibaija kutandika kurya enyama zaki? Z'enkoko. So niinyenda kubashaba, omuntu ku akureetera ekintu akashanga niiwe oriyo nookikozesa gye, nawe naatunga amaani g'okukora ki? G'okukuha ekindi. Mwanyetegyereza? Nimuteekateeka ngu itwe kuriya owaitu titwine ba honorable MPs b'abakazi? Tubaine. Konka ahabw'enki itwe tutakuganyirwamu? Ahabw'okuba kuriya titukumanyayo. We omukyara omuny'ishengyero Honorable Kamusiime Caroline ayorekire okushasha kw'amaani aha bahingi abaraze kuguza ezi nkoko ezi batakahikire omu maka. Agize ngu akakoko n'omutwaro, kwonka kyaze kuba eky'obusaasi omuntu yaahika aha baara yabaheeramu 5000 buri kakoko bakabaasa kuziguza batakazihikirize mu maka gaabo. Ashabire abatuuze abaine amataka aha ruguuto rwa Muhanga Kisiizi oru gavumenti eri kakye kukorasinga obutabaasa kwirukangira esente bakaguza amataka gaabo aha kabeeyi kakye. Kamusiime ashabire abazaire okubaasa kutwara abaana baabo omu mashomero agu barabaasa school fees kandi yaaraganisa okubaasa kugumizamu arakuratira enshonga y'ekishaayi kya Rushebeya kubaasa kureebeka ngu kyagarukira omu ngaro z'abataka. Kamusiime araganise kukora eby'entunguuka mu gandi magomborora n'omu zindi tauni kanso arikugira ngu abatakatungire mubaase kugira okugumisiriza nimwe abaine aha mutima. Babategyereize omu muhanda. Babategyereize omu muhanda, ndakimanya. Babategyereize omu muhanda, murekye mutanshwaza. Murekye kunshwaza barungi mwe. Aba ababe baine amaduuka gaabo, abaine esente zaabo, babategyereize. Yaakuha itaano itaano, enkoko itaano iwe nooreeba ngu ni sente nyingi. Oba waafeerwa haafu y'ekintu kihango. Enkoko ezi waakukwatsire waaba oine oburo okazigabura, ezi enkoko ezi ezi murikureeba ni nk'enyankore. Mwazireeberera zikaruga aha level y'okugira ngu obucha tiburikuzitwara, nizishohora nizeetorotoorera. Nyowe naanimbapuraningira, naanimbashakira, nimbashakira ebintu ebi ndikumanya ngu nimugira ki? Nimubaasa. Ezi tiz'okuguma zikingiriine omu kiju ahu. Mwazireeberera zikaruga aha level y'okugira ngu obucha tibwazitwara, nimuzishohoza aheeru nizigira ki? Nizeetorotoorera. Ezi enkoko n'enkoko z'okwezi kumwe. Mwaza kushanga ab'amagezi babahemu 5000 5000 nimbeiha? Reero ofeerwe 50,000 y'omu kwezi kumwe. Ezi enkoko mwazireeberera okwezi kumwe n'obu waayenda kuziguza, buri nkoko ekikye noogiihamu 30,000 n'ekicweka. N'ekyo abaine amataka aha nguuto, abanyamagezi nibaza kwija akubeihe eitaka ryawe arikugureho. Mukihuriire? Ahabw'okuba we naamanya ngu yaaheza kurikuguraho, baarabyaho eitaka, nibaija kumukompansetinga baarabyaho oruguuto. Barekye kubabeihabeiha mukaguza amataka gaanyu. Ahabw'okuba orwo oruguuto bariyo nibakuruteera koraasi rwona. Hati abandi bo nibaza kwija yaakugambira miriyoni 10, oti eitaka ryangye, oti ezi sente zoona, oti kandiheyo. N'oha orikuba yaafeerwa? Oine akataka k'aha muhanda okakwata okanyweze, batakubeihabeiha okakaguza. Ahabwa Real Impact TV, ndi Byamukama Libino omuri Kabale.